la so lo ting pen pulo tangte pion apos sokidar apos sweeper apos la pen kerani apos LD assistant UD assistant anta kang wai ke ha dispursi asamis tumsi asam government si invited po a commission hala tum ke selam lo hala so commission man si invited po la pen la da kilang atengke schedule caste schedule tribe atum aphan aronta six schedule ateng pen and edet lo hala Assam SC and ST Reservation Act 1978 abang si anturong lo hala pen pulo tangte ilitum dak six schedule arlota tribal atum ke bang pharong bang pen bang phosilong chot po karbia tum det puali tribal atum ke doan dak rong jat ner kep a tribal tum do karbiang long bong la song bong sila 5% si cetak nang po la pulo te hadi kang wai ta habang Assam government long si commission nung si ingwai po commission hinido halada commission la class 3 aphan kang wai ji mane kerani aphan kang wai ji a pot lok ta do la pen ke pion aphan kang wai ji a commission ta do da commission hinido the state level recruitment commission for class 3 post pudo la pen state level recruitment commission for class 4 post pudo hala pulo tat hang hadi non ke theglong ke la test da ituma council le ka conduct kandidat ke commission hada dispute Assam se ka conduct la pulo te hadi ilitum inglong asoke pion anda long dun delu ilitum a CM EM atum ta pion assistant LD assistant sweepers kusokidar anta alang litum ingwai long lelu appointment abang appoint log ji kata kang wai abang ke bang Assam si ingwai po akang wai abang si akam ke thiken te appoint hala tum ingwai et bo amen dak nang lupo la alang litum dak si appointment people la pulo te hadi ilitum inglong aso tum ke Assam government along ilitum ke long du nangji awan la appointment na tu sakori akam warring our side la ke ilitum long dun de kangyang po lailo an ke ilitum non da duk olo ako duk tu mu chot po itum rong betien da duk tu mu chot po non da ilitum chini lo ilitum sakori jasemet ke la warring our side government pen ke long nangji la long dun de pen opor si ilitum rong betike ilitum a hemanta mat plaster no mane inhan kivit a hem raisilu bangla mat plaster inhan kivit a hem ke Meghaloi bethita Mizoram Nagaland bethita la ka avelu adake la pen plain district hoya jo bethita Assam ta sona hem ka avelu non karbiang longanan lo itum ke do ki duk opot lo ange ilitum duk thu mu chot po la sakari long le dete la sini litum ki puke la bangso a ek la non ke do kok a ek ateng ke ene det nangji council tum paragraph 12 along paragraph krehinia long 6 schedule long ki pudo council atum aning ke hang ateng pen ilitum tribe atum han ke media phan hala lar det nang ipu pudo la so a ek non la Assam recruitment act amang da council long lar det nang ji pusine tung ipu la pen kalite da council mata amethang mata akaprek silam det taun lake 6 schedule ilitum paragraph inkoi la pen isi la pen inkoi ateng pen isi la pen inkoi along ipu ke tribal atum hanse sakorian da piat nang ipu sipu la puya ange ilitum inglong suke sakori ki pinang ji ba roring warsai pulote interest che pawede titi kawede da thedo athema roring warsai ke hangdun pulote poisa hang wara titi CMEM atum ba officer tum poisa hang wara titi seta la pugali nelitum ke nitum neli amare ke claim tanglo neli ke neli Sonitpur district ke dohota bang phok